Арҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь ауп ианиз. Дара рабацәа, рҭынхацәа абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон, имаҷҩым убри аан иҭахаз. Аушьҭымҭацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Сынтәа Аԥснытәи ашколқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 1886-ҩык. Аушьҭымҭацәа абаҟа амҵан ианхырхәа анаҩс ахәылԥаз иацҵан Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Иазгәаҭатәуп 11 класс ирылгаз рыбжьара 48-ҩык ибзианы рҵара шыхдыркәшаз, фҩык иранашьан ахьтәы медал, аӡәы араӡынтә. Аушьҭымҭацәа ирыцны убасгьы иааит рҭаацәеи рырҵаҩцәеи. Аушьҭымҭацәа рыхьӡала аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада иусбарҭа анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Шәышьҭахьҟа иаанхеит аџьабааи, агәацԥыҳәареи, агәыхыҭхыҭреи маҷымкәа изцу аҵара шықәсқәа. Ашкол аҿы ишьақәгылоит ауаҩы идунеихәаԥшыра, иазҳауеит уи ихдырра, игьама. Убри аҟнытә издыруеит уи ишәнаҭаз шырацәоу, пату шышәзақәу шәырҵаҩцәа, шәааӡаҩцәа шәара шәышҟа иаадырԥшуаз агәцаракра. Уажәшьҭа шәанылоит иҵегь аҭакԥхықәра, аԥшаарақәа зцу аԥсҭазааратә мҩа. Шәаԥхьаҟа еихыжәгараны шәыҟоуп ашьаҿа ҿыцқәа. Аус злоу, шәара шәҟалароуп ҳаԥсадгьыл шәашьагәыҭны, иреиӷьу ҳатрадициақәа шәырныҟәгаҩцәаны. Ишәзеиӷьасшьоит аихьӡара ҿыцқәа, агәалаҟара ҟаимаҭ, аманшәалара, аразҟы бзиа, анасыԥ. Илашалааит, мрашәахәала, шәҭышла иҩычазааит шәызныло амҩа. Мҩамш, акыр иаԥсоу ҳарԥарцәеи ҳҭыԥҳацәеи! Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥснытәи аушьҭымҭацәа видеонҵамҭала убасгьы ирыдныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәылеи Донецктәи ареспубликеи рҵарақәа рминистрцәа. Ахәылԥаз аҟны аушьҭымҭацәа рыхьӡала еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.